Mo gae, because mafelelong o tlo le bakela mathata sa mathomo, because o na le 18 years, o na le 14 years, ntho a di tlhakane lako le even le ge a na le 16 years, e sa le ngwana, a so fitlhe go age e leng gore a ka tla re yena o a tsamaya o robala malale. 16 e sa le ngwana, because the more ntse a tra ka mo yo bontšha o ka re lena le dumelela ngwana o a be mosadi a leng makoti a leng. That is what wena yini into ekulumako kahle kahle ekwenza ukuthi ubhalele kuhlala ekhaya? Ayikho. So sewuzelela ukuthi uzokuba ngumfazi, sewumfazi wena. Ufunani la? Ufunani, mama? Uthi senze njani kahle? Khe ningibetheleni kancane, ningangikhuzela yena kancane, ngoba lapha ngithe ngiyambetha, ugogo wakhe wangibamba wathi anginayo i-right zokubetha umntwana. Ngiba that's why ngim-busy ukuthi nizongibethela yena, ngimbethe njengomntwana omncane, nimkhalimile. Yeah, niphi i-permission leyo? And ningikhuzele, nimtshela ukuthi intwana esikolo kose attend isikolo ngesikhathi sesikolo. Nginipha yena nangu umntwanami, nginipha yena nangu. Angazi ngingambetha ngani, mara yena kose ningisolvele yena, ningikhuzele yena, ngoba izinto zami lezo kusho ukuthi zinyamalele. Ziphi izinto umama azifuna wena? Number one, sesibawa kokuthoma, yezwa nje ukuthi basinikeze wena. Yazi nabasinikeza wena sijabula kakhulu vele, sesithoma ukuchachazela, siphela amandla nokuthi kahle kusabambelwana indaba zamakhemera. Ziphi izinto before sizokuthoma ukukubetha? Izinto zithethe ngusesami. Sesakho muphi? Uzo. And umama ngimtshelile, akangithembi. Uphi usezakhe? Sesakusemberegweni, sesakhe ibhrugwe lengikhuluma ngalo ulithethe edradini Sunday, nakeza la usesakhe. Kade ngingakathathi next mina esikhwameni. Manje ulilelani? Ulela ukuthi kosuyekele, kosuyekele ube mfazi wena, ukipite la mzini abantu. So mama nakasuka la uyaphi? Siya naye ekhaya, ayokubona e-ofisini le-identical force, akhona uzokusayina every kuseni nentambama ukuthi ngimi ngisasekhona, then mhlawumbe ngimuzalibaleka. Snake. Umntwana lo kuze azokuhlala la, uhlala nogogo. Ugogo behlala yi-one, ugogo wamtshela ukuthi ngoba ngihlala ngiyi-one, akeze azokuhlala. Gore ke re ke go kgopela tshwarelo, ga nka bona Tebogang le Lethabo, tlabe fela founu tša bana ke di tšee, o tlo tsenya mathateng a magolo. A re kgopela tshwarelo e kgolokgolokgolo. Ga ke tshepe gore ba tla boelana. Le mmana a sa re o tla mone, ke mo thibetse ka ra se ka batla. Enkare ke nyaka Tebogo, ka mo kry-a ka mo ke direng. Ao, re biletse batho ba tlo ba re tie, nna ke bile ba tlo ba ntitie go ntitia, ba tlo ba ntitie le ngwane wa ka, ba ka no tlogela mogala ba itie nna le Lethabo mogala, wena ba mo tlogele. A ke re nna re batswadi ga bibale. Le wena bošego mo a re sa bonyaka ke kamo se ka tla sa tla ke a ke ba bona gore go direka. Okay, ufuna i-boyfriend? Thaba ka lene. Ye? Ka kry-a boyfriend ya o lekana le wena ka mongwaka. Ke a botsa, wena ufuna i-boyfriend? Mo wena. Ye, mara bongapha kabo boyfriend plus plastic le bekungiyani le? Impahla zesikolo. Iimpahla zesikolo zibuyaphi? Ekhaya. Into le mntwana. Nalo impahla benzile ezinye nazo. Ene- Nabasaphela kwabaleka. Cala. Lapha idradi. Unakhona nokugeza, arhawu nokugeza nehloko naso, uyayibona ihlangahlangene mara ngapha usikamfazi. Ufunani? Ufuna ukuzibona uzithwele like nje? Ufuna uzibona uzithwele? Uyomenzani umntwana? Ubhalela wena, uzibhalela ngokwakho. 14 years, yazi yanginyanyisa enhle kahle kahle, ngathi ss.